Góðan daginn elsku olíuvinur. 27. ágúst, það er námskeið í kvöld, en ég ætla að tala um bætiefni. Áskorun númer 2, ekki eins margir sem ætla að vera með núna og tala um bætiefni eins og voru í síðustu viku þegar vorum að tala um olíur. Það er ennþá pláss, en ef þú átt einhver uppáhalds bætiefni, tala um 3 til 5 uppáhalds bætiefni þín, þá getur þú komið og verið með okkur á kannski 5. eða 1. Væri gaman. Heyrðu, áður en ég byrja, ætla ég sýna ykkur þetta vesti. Þetta var rosalega mikil uppáhaldspeysa, ull, og svo óvart setti ég hana í vélina á eitthvað prógram sem að hún hljóp rosa mikið. En ég bara ætla ekki að sætta mig við þetta að vera búin að eyðileggja peysuna mína, en ég klippti bara ermarnar af, passa nú ekki mjög vel yfir þessa skyrtu. En svo ég meira sér að nota þetta líka, sko, svona armhlífar. Það er bara kannski að gera gat hérna, þegar ég geti verið með þetta svona þegar í göngunni, Ólafsvelli og svona vetur. Elska þetta. Geta að nota þetta betur, nota þetta lengur. En uppáhalds bætiefni mín, það var náttúrulega svakalega erfitt að velja 5, en ég ætla bara að tala svolítið um þetta, af því ég byrja alla daga á því að fá mér Ningsaret. Ningsaret, og ég setja yfirleitt í smá vatn og sulfurzyme. Og ég ætla að fá mér Ningsaret núna. Ég ætla að fá mér hérna svona ofurdrykk. Ningsaret. Og svo ætla ég að setja út í þetta Nitro. Man ekki hvort, ég er sko í vandræðum. Ég er með 6 bætiefni hérna og ég má bara tala um 5, en ég er í smá vandræðum. Þetta hérna er næring fyrir heilan. Þetta er mikið af B-vitamínum. Það er D-ribose í þessu sem er svona, taugastyrkjandi efni. Það er jóð, gott fyrir skjaldkirtilinn, gott fyrir orku. Það er ginseng í þessu. Það er súkkulaðiolía og úlfaberja, einhvern veginn olíur. Eitthvað ávaxta sem er alveg sjúklega gott. Ok, svo ætla ég líka að setja, ég ætla ekki að tala neitt um sinn. Þetta er svona bara spari, algjört sparigos og sparikokteil, en þetta er það besta sem til er í heiminum. Þessi kokteil. Þetta er sjúklega gott. Ég hef farið með Ningsaret í kokteilpartí, alveg kokteilpartí, og sett Ningsaret út í kampavín, það er hrikalega gott líka, út í gos. Nú ætla að gera kampavín hrikalega gott, þá getur maður bara sett smá Ningsaret, já. Ok, þetta var nú úr. Bætiefni mín, okkur er þetta ekki Ningsaret, af því þetta er súper næringaríkt. Maður er að tryggja það að maður fái bara ótrúlega mikla næringu. Það er með C-vitamin og B-vitamin sem koma úr berjunum, zeaxanthin og lútein fyrir sjónin og augun. Það er pólísakkarat sem er bara fyrir frumuheilsuna. Það er ótrúlega mikið, hlutfallslega mikið, þess vegna heitir úlfaberið súperávöxtur, af því að hlutfallslega mikið af góðum næringarefnum sem við þurfum á að halda. Þegar maður er að drekka Ningsaret, þá er maður alltaf að tryggja líkamannum að hann fái þessi grundvalla næringarefni sem hann þarf á hverjum einasta degi. Í staðan fyrir að borða kannski mjög mikið ávöxtum, þá tekur maður bara eitt svona skot af Ningsaret. Og ég mæli með að allir komi að vera með í Ningsaret áskoruninni. En ég tala kannski aðeins meira en það eftir. Þannig að Ningsaret er bara svona að tryggja ákveðna grunnnæringu og þú getur tekið þetta eins oft og þú vilt á dag eða þú vilt fá meiri orku og meiri næringu. Og rannsóknir sýna að maður fær meiri orku. Þetta minnkar stress, þetta minnkar svona kortisol ástand í líkamanum, svona streituhormónin. Hjálpar mann að sofa betur. Það er ótrúlega mikilvægt af því það gerist margt í höfðinu, það gerist margt í taugakerfinu þegar við sofum og mjög mikilvægt að sofa vel. Ningsaret. Ótrúlega kallar að drikka, ok. Það sem ég tek alltaf með Ningsaret á morgnana er
Ég tek alltaf 3 sulfúrsæm. 3 hylki af sulfúrsæm. Þannig ég er búin að gera það og stundum tek ég 2 á dag sulfúrsæm bara vegna þess að sulfúrsæm er ótrúlega gott fyrir húðina, hárið, neglurnar, fyrir liðamótin, fyrir detox, fyrir það að frumurnar geti tekið inn vökva og skila út úrgangsefnum. Þannig að methylsulfenmethein sem er MSM, sem er efnið í sulfúrsæm, og úlfaberjaduft, ekki gleyma því, sem er næring, sem er mikil næring. Þessi 2 efni vinna ótrúlega vel saman og hjálpa líkamanum, þetta er andoxun, líka í berjunum, hjálpa líkamanum að búa til efni sem heitir glutathione, þannig var það. Stundum man ég ekki allt. Og þetta glutathione er þetta efni sem hjálpar okkur að detoxa. Og þetta er inn á frumurnar, þannig mjög mikilvægt. Mjög mikilvægt ef maður er með verk í stoðkerfinu, ef maður er með þyngsli í líkamanum, þreytu, þá er þetta rosalega mikill grunnur og sulfúrsæm er líka gott fyrir lifrina. Af því lifrarheilsa er líka svona, það er mjög mikilvægt að fyrir hjarta- og æðakerfið, fyrir hormónakerfið, er lifrarheilsan mjög mikilvægt, auðvitað mikilvægt fyrir allt. En sérstaklega fyrir þessi kerfi, hjarta- og æðakerfið og hormónana. Því hún sér sér svo margt, lifrin hefur svo mörg hlutverk. Þannig að sulfúrsæm er algjört galdraefni og þú getur ekki tekið of mikið af því. Þetta er bara efni sem líkaminn þarf, alla frumur líkamans þurfa, næringu og MSM, þetta er sulfúr, brennisteinn. Þannig að já, það má taka þetta nokkur sinnum á dag, má setja þetta út í red, þannig að þetta væri fullkomið til að búa til reddrykk. Þannig að tæki ég svona skot, losaði úr 3 hylkjum og setja 3 dropa læmolíu og fyllti þetta svo með vatni til að búa til reddrykkin. Ok, það sem ég tek líka á morgnana er longevity. Ég ætla ekki að tala neitt mikið um longevity, en hún Anna Katrín gerði það í gær. Og í longevity er negulolía og frankincense og fleiri olíu sem er líka svona fyrir andoxun. Þetta er svona yngingar meðalið. Ok, við tek alltaf þetta, sulfúrsæm, longevity, ningsared á morgnana. Þetta er fyrsta sem ég gera á morgnana. Svo drekki ég glasa vatni. Ég tek lýsi líka. En svo tek ég þetta svona á öðrum tíma dagsins og þetta heitir Omega 3. Þetta er nýtt Omega frá Young Living sem er úr hörfræjarolíu. Þannig að það er ekki úr fiskiolíu eins og það var. Trúlega því það er svo mikil eftirspurn eftir vegan og þetta er náttúrulega frábærar olíur. Þetta er frábærar fitur, flaxseed-olía. Og kjarnaolían í þessu er negulolía, klove. Tölum aðeins negulolíuna. Hún er andoxandi, hún er mjög andoxandi, hún er mikið meira andoxandi heldur en ningsared. En ningsared er mjög andoxandi og hún er í longevity. Og negulolían er bara svona algjörlega náttúruleg, hvað segir maður, rotvarnarefni, af því hún er svona mikil andoxun, hún ver olíurnar í þessu omega fyrir oxun, þannig að þær halda sér betur. Ef að segja eitthvað skemmtilegt, ég get ekki lesað gott, frábært, takk fyrir að vera þarna. Ok, þannig að omega green er bara frábært og omega olíur er svo mikilvægar fyrir konur, sérstaklega konur á breytingaaldrinu, góð fyrir hjart- og æðakerfið. Megum ekki gleyma því að við þurfum að fá fitur. Mjög mikilvægt að fá góðar fitur. Þannig að þetta er ótrúlega mikilvægt fyrir húðina líka. Ég tek þetta fyrir húðina því ég er með svo þurra húð. Þannig ég þarf að taka svolítið mikið af
Þetta eru svona ágætlega stór helgi. Ég tek oftast nær 2 í einu. Það kannski ekki gera þetta núna svo ég fær ekki að sem svelgast á einhverju en tek þetta eftir. Ok, negulolían er þessu. Ég ætla að tala inner defense af því að það er svo gott að eiga þetta. Þetta er bara eitthvað bætifni sem ég á alltaf, helst tvö glös upp í skáp af því maður vill eiga þetta þegar maður byrjar að verða eitthvað svona ekki eiga bara sinn besta dag. Þá tek ég yfirleitt bara 2 hylki, þetta er sem sagt, þetta er alveg tómt. Tek ég 2 hylki af þessu nokkrum sinnum á dag jafnvel. Þetta er oregano, timjan, 2 mest sóttrensandi olíurnar, fyrir utan kannski kanil og negul líka. Oregano og timjan. Og líka þær hafa líka mjög háa andóksun, þannig að verja frumurnar okkar. Það er thieves í þessu. Þannig að í thieves er negul og kanil og negul, cinnamon og klov eru í thieves. Þannig að við erum komið með þessa andóksandi olíur, sótthreinsandi olíur, allar saman í einu bætiefni sem heitir inner defense. Það er ágætt að taka þetta með þeim bara í svona skorpu ef maður þarf að styðja ónæmiskerfið sitt. Eða maður vill svona hreinsa meltingaveginn, þá getur maður tekið þetta í kannski 30 daga, 1 til 2 hylki á dag og taka svo góðgerlana á kvöldin. Mjög mikilvægt að byggja upp þarmaflóruna á kvöldin þegar maður fyrir að sofa. Maður tekur þá á kvöldin áður maður fyrir að sofa. Þetta tekur maður fyrir part dagsins. Inner defense, allir eiga þetta upp á hillu til að grípa í þegar veturinn kemur. Þannig að negulolían með þessa óbúslega háu andóksun. Og hvað er þessi, ég ætla að reyna að útskýra svona einfaldan hátt hvað þessi andóksun er. Ef við getum ímyndað okkur að við séum með svona ljós, svona dimmer, þannig að þegar við erum ekki með orkuna góða og ekki góða andóksun, þá erum við bara með ekki mikið ljós. Og hver einasta fruma líkamans okkar er með svona smá ljós. Ljóstýru er í raun og veru með rafhleðslu. Þannig að þegar við erum að auka ljóstýruna í líkamannum, auka andóksun og auka lífskraftinn, þá erum við að auka ljósið fyrir líkamann okkar. Þannig að taka eitthvað sem er mikil andóksun, taka ningserið, þetta er allt til að hjálpa okkur að auka ljósið og auka lífskraftinn. Og við þurfum ekki annað en að taka bara aðeins meira ningserið til að fá meiri orku. Ég lofa þér því. Ok, tölum það. Nei, það er eitt efni uppátt. Þannig ég er búin að tala ningserið, ég er búin að tala nitró. Ég er búin að tala sulfúrsaðin, ég er búin að tala omega og ég er búin að tala inner defense. Ég er búin með kvótan minn. Annars hefði ég alveg vilja geta tala Illuminize. Og svo talaði hún Anne-Katríne, takk fyrir það Anne-Katríne, multigreens í gær. Og ég get bætt við að multigreens er líka með olíur. Það eru með melissuolíu. Og ég held að melissuolían sé akkurat að olíurnar það gera oft einhvern töfra sem við vitum ekki alveg hvernig er og ég held, svona mín tilfinning er að melissuolían, hún talar við hvítu blóðkornin okkar. Hún talar við ónæmiskerfið okkar. Hún styrkir ljósið í ónæmiskerfinu okkar. Allar olíurnar hjálpa okkur að tengjast betur náttúrunni. Tengjast visku náttúrunnar. Það gera það bara á þess að þú sért eitthvað að biðja þér það. Það er bara að koma til þín inn í líkamann eða þú andar þeim að þér og hjálpa þér að tengja. Og þær hafa visku frá náttúrunni sem er alheimsviska. Viskan er í náttúrunni. Red áskorun byrjar 5. ágúst, 5. september, ekki 5. ágúst. Stundum veit ég ekki hvað tími er. En það er hægt að koma og vera með. Auðvitað
alveg svolítið seint að panta ef maður ætlar að fá þetta á 2 til 3 vikum. Hvað dagur í dag? 3 dagur. Þyrftir að panta núna fyrir hádegi og ætlar að vera viss að fá þetta fyrir 2 vikur. En svo getur maður bara, ef maður með loyalty, í mánaðaráskrift og eftir búin að panta í ágúst en getur pantað í byrjun september, 1. september, getur maður pantað 400 píf í pöntun, til dæmis bara loyalty pakkan af þessu, byggt sig upp af einhverjum fleiri vítamínum og næringu, ekki að fylla skápana af olíum sem þið kunnið ekki að nota. Af því það svolítið meira að tileinka sér, en flesti kunna að borða og kunna að taka vítamín, kunna að fá sér að drekka. Það þarf ekkert að kenna fólki það mjög mikið. Þetta góður valkostur. Þú ert í raun og veru bara að fjárfesta í matvöru og heilsuvörum. Byrjun september, panta 400 pívís, velja express shipping og fá það sendt bara á nokkrum dögum. Þetta á Íslandi, ég sé að Viktoría hérna. Af hverju gerlan á kvöldin? Já, Garjón tala alltaf það að maður tekur gerlana ekki með mat. Maður tekur á eftir að maður búin að borða á kvöldin, helst klukkutíma eftir að maður búin að borða. Þá þeir bara að vinna í meltingaveginum yfir nóttina. Þeir ekki að brjóta niður fæðu og sykurinn ekki að brjótna niður og gerlarnir ekki fara í það að vinna með það hvað í meltingaveginum, heldur þeir bara að vinna af því að fjölga sér og byggja upp góða þarmaflóru. Og eins og Katarínu talaði í gær, 17 biljón kúltúrs, það eru 9 mismunandi stofnar af góðgerlum í Live9. Þetta frábæri góðgerlar. Þetta eru albestu góðgerlar sem ég hef kynnst og margir sem hafa prófað aðra góðgerla og alls ekki dýrir. Takk fyrir að spyrja. Þetta var svona í fljótu bragði. Við erum með í Red áskorun með hópnum hennar Diljá sem byrjar 5. september. Og ef þeir eru alls ekki tilbúin að panta aftur svona mikið, þá getur þið örbyggilega fengið lánaða 1 eða 2 flöskur til að byrja áskorunina ykkar. Ef þeir eru ekki með Safa og eru búin að panta, en eru kannski ekki búin að fá það alveg á réttum tíma. 14 dagar reset, það að drekka alltaf mikið af Ningsarred, þetta allt inn í hópnum, hvað maður þarf að drekka mikið. Mælt með að drekka Red líka, þess að drekka nóg af vatni til að vökva frumurnar og leyfa þeim að fá tækifæri til að skola út líka rusli. Borða hreina fæðu og getur, en þú vilt ekki breyta mataræðinu neitt, þá allt í lagi, hreyfa sig 30 mínútur á dag. Og kannski reyna að huga aðeins að slökun, annars minnka streitu og þá getur maður að nota Stress-Away, frankincense, valor, lavender, ég með asperur eftir berjaferðina og svo ég alltaf mikið að vinna í tölvunni. Stress-Away, ofta setja Stress-Away á stresssvæði og anda að. Og njóta. Settu bara þína spurningar hérna fyrir neðan. Vertu með í áskoruninni, það verður einhverjar flotta gjafir. Alls konar fínt dót sem hérna í boði fyrir þá sem vilja vera með og taka þátt í áskorun að segja frá sínum 3 til 5 bætiefnum eða skrifa post með myndum, það má líka, maður vill ekki fara live, eða bara taka upp vídeo, það má líka og setja það svo inn ef fólki finnst erfitt að vera að taka. Keyptu Young Living gerlana, Viktoría, þeir eru bestir, þannig ég mæli svo með þeim. Já, hlakka til að sjá hvað þið ætlaði að gera og hvert er uppáhaldsbætið með þitt. Það var gott.